Hey everyone! Are your Spanish classes boring? Are they putting you to sleep? Well, you're missing out. It's time to change things up. Come check out El Bosque de Español. At El Bosque de Español, learning Spanish isn't just about reading books. It's about jumping into Costa Rican culture. Imagine this. You start your day with awesome Spanish classes, surrounded by the beautiful nature of La Garita. Then, you learn to cook yummy Costa Rican food. Or maybe you want to dance to some cool Costa Rican music. But wait, there's more. You can help plant trees and help the environment while you practice your Spanish. You can even make your own souvenirs to take back home. Our teachers are super nice and really good at what they do. They'll help you learn as much as you can, and when the weekend comes, it's adventure time. You can visit amazing beaches, climb huge volcanoes, and explore exciting cities. So, what are you waiting for? Come to El Bosque de Español, where learning Spanish is just the start of something amazing. Visit our website today to start your adventure. Hola a todos. Sus clases de español son aburridas, les dan sueño. Bueno, se están perdiendo de algo. Es hora de cambiar las cosas. Vengan a conocer el Bosque de Español. En el Bosque de Español, aprender español no se trata solo de leer libros. Se trata de sumergirse en la cultura costarricense. Imagínense esto, comienzan su día con clases de español geniales, rodeados de la hermosa naturaleza de la garita. Luego, aprenden a cocinar deliciosa comida costarricense. O tal vez quieran bailar al ritmo de la música típica. Pero esperen, hay más. Pueden ayudar a plantar árboles y cuidar el medio ambiente mientras practican su español. Incluso pueden hacer sus propios recuerdos para llevar a casa. Nuestros profesores son muy amables y realmente buenos en lo que hacen. Les ayudarán a aprender lo más que puedan. Y cuando llega el fin de semana, es hora de la aventura. Pueden visitar playas increíbles, subir volcanes majestuosos y explorar ciudades vibrantes. Entonces, ¿qué están esperando? Vengan a El Bosque de Español, donde aprender español es solo el comienzo de algo increíble. Visiten nuestro sitio web hoy mismo para comenzar su aventura.